haning da halak le ni pa ma di yang ning sakta mado koi ni yang jaba phangda matang na tancha na pungpham na matam na koi na laibiranu talakli laina su nok fet thongal dagi changlak tuna magi ka da sangduna ngan bane pirak pa khaw mayo madu hangdok tuna yengli yawra mi phane gado nong malai khiba komla masugi phane gado laina nokmi phanek tu khawdu dagi lauthok laga tampak tu da thamle hairaga makutuna nali machil da su soli sibu aina setnaba nangna pirak liba aingonda bu paksha gadra machu sibo amon ba machu tana laitiang lakpi aingonda bo asuk yakba machu asi setba ai pakadra mikhubi su masigi kada sanglakpani machena nokfet tauna tampak da phanek amatham yengduna lairambaduda manakta sangsin mahaksu phamthaduna phanek tuda mityeng tham hanglai ise kanagi no sibo masu si yam phajaye laina ikhang khangna ha kayaba mikhubina kanagi phanek no haiba masu se yam phajaye laina lat tauna ai kine mikhubi nok laga ho aisu loinamak uhaure ngasai gido nokfet hongal da michi ga khana khibado aduna pira iba phaneksha laina ikai na mangak to nomi mikhubina aina singna khibane aba nomito laina na amu kaibono haise mikhubina machi mang khiban numitta ngan ba laklambado machi da tami laina wakhalda thangan ba nangsi aigi kanano karigino na hakna aibu asuk nungsibiri basibo mikhubina adoisya nabani khangnabadi kayam kuirage laina tapna mana nungsi hairakpabudi khara kuiri nungsinabadi ngarang na hanta ngairida is yade base mai matam nabu yawrakladi natra laina noklaga taningdeda nangsi suba mapande hinbi lakpagi makhol tabada mikhubina hairi ise phanek to amukta losinko imana uradina amuk lokhiba tare ai sak mai thagatlamagi ise su sakhomda sangloko laina na hoi ise sangaklagi mikhubi thoki laina su phanek adu mafam chana lotuna thamlammi numidang fana thengjinkri matamdo mi pum namak tumna hipnaba matamni yomdom pok ado hanadagi kharaga shukpaga mi lainadraba matam asidana amuk hena shukri yumthak adudana koisa chatli thawaido loisin biramdraba mirialdo machinjak thabinaba laitraba thawaido koisa chatli ashum koina chatlambadagi karibu khanba yumthak tudagi fallonga songtharaktuna thonga lomda songduna thoki mani khambana sanazaramba amuba thawaiduni machinjak fanglaktabadagi ngauksat naraklabani laikaidugi yum amadani kapli angang ningai fataba themba waba angang ama mamana themli machadabu imagi bunga nangbu kappadu toklo kaidauge yum thangnaba mi saurakpa tare tomba kairi haidana fati angangdo hena dum kanna kaphalai angang adugi mapa aduna hai nupia ai ngasidi yam wari tumningbana suloi nangbu angangdo kappa amukta phalo kaidoge hayeng no ngan badagidi ai su amuk thabak ngana chathoribani tharikna mapa ai su themlibani to haiba yadribasini ibo to na amuk ngaihak amuk satuna themo kalen changlakpasida sabagi rasu khande nang amuk tang koisi satuna themo yadraganane ai amuk lobiragi ai ngaihak ta uikhige nangna themli ngaida ngaihak amuk satuna themo kalen changlakpasida sabagi rasu khande nang amuk ta koisi satuna themo yadraganane ai amuk lobiragi ai ngaihak ta uikhige nangna themli ngaida tharik machani pa apikpadubu pamkhatuna haisai imagi bunga nang siningai di okhak phatida ko ai sinangi ningai da khangba ngamdre
nang bukap libado amuk talepu kaidauge Tharik machabu thiemna mamang thong do hang tok tuna makuta larten na mapai duna thoklei larten do mangol machi amada thammi aduga mahakna sumang duda thoklaktuna tha thoklibaduda makut thin duna machabu thiemli tu ada thokliba tha se phajadre yengo isabu hayeng sauraga tha laibakta kagadra ima babagi haibong hekpa Tharik sumang akoi baduda koina sattuna masabu tumba sumli ngai haki matung angang dusu tumthakri Tharik machana tumthaki basida masu imung sanglage khan mamai du laithorakpani mamang duda musuk muba ama leptuna mangonda mamis sangtoko makhai yenglamli badu ubada Tharik ikhang khangna kanano duda lepli bado Tharik pakat pa ni helaktuna kanna lauge tawi adubu makhol thopa nang khidri maya he ka thorak paga leptuna lairamba amuba thawai duna makhuting thoraktuna Thariki khanau manung aduda timsin khirami aduga khauri utong adu thudeklami adumna tawbududa Tharik khudakta sor thingduna laikhidri pamlamba angang adusu makhuttagi leimai takri Laukre fatraba thawaiduna Thariki thawaibu tumnuraba angang adu adumna leibak makha aduda khangta tabadudadi saina aduna khangbangamda wantha duna kanna kaphalakle onthokna hawi kapagi makholdo amuba thawai adu angang dugi thawai su laurage khan angang dugi manak tamna sangsilakpani adubu imongdagi thawmai pai iboton pakatna senthorakpan hankri ibotona kaidore mama karigino angang aduna wantha kaplibudubo amuba thawai adu ibotona thawmai pai duna thoglakpadu ubada mafam adu thadoklam angang duda sakna amuktang yenglam thonga lomda pai thokri iboton nganglam adu chap lekri magi nupigi phibam na sada mayadagi I oro taduna maya ika kaba makhai lairamliba phibam maduda iboton koksawi bangkakri angang adusu kanna kapli adubu iboton masabu hanna yengni khangkhidri parap sinduna taduna lairibe mahaki nupibu konkhattuna iboton hikna kablakli Mama, karino nang natahuriba sibaw? Say, hawlo. Mama, laikai kana laibage. Ay, tenga mokta pangmiyo. Ay, ginupisi gyanta kidre. Mahaktumin na laikre. Say, mama, namit pa mo. Yumlo na basing, numidang sida ni pa managkan kapaduta bada kanao iribano kan sentok narakto na yingne. Adubu, konselado iboton hoidige lakpaduda mayam singado iboton hoitam na sensin narakto na yingli. Ahal naman napakat na. Karino tawri ba sidi? Hay, nuhi kana ano hanga do mukta pangkatto na kaputi mo soy din wanta batare na. Mawama na anga do pangkatto na kapatim kri. Kudakta nupa karasatto na amay ba kauto ni yangali. Ado upay laitri. Thariki pun simang bakhay ba do oiri. Iboton madi ngauksat na ri kanana karigi tharik po khatpano mayamado kamnadi. Numidang tingsin kibana poloy bado kudong sadri haidana mayamdo nongan bangay nari. Mayamdo iboton kapatiyam na bada tabak amasyo oirabani. Asyumna tamtiraba ahingdo su hawkri. Matangi namitni. Nakalamarom na laina yahungan na hawduna. Imungi tabayin kang loisili. Hanagi matawgum sakan tong na nabasyam say. Yam na ngaliba ni matamdo. Laina lairang may hawgatto na sapu may tangkali. Tanjado da mitku bisus sanglagla na. Ise, sakto ay Thunglage. Ise Heehonba satoy oiramni. Laina na. Satoy ni. Ini sijado ay lakpa kanglam kiroy. Ay halakle kangaluge. Mikubi na amuk. Adune, ini sija hoy da susatoy ni na na. Yumdagi karangan na thokro. Sakto di ay Thunglam lagi. Lainana. Yaradrani nang bo. Mikubi na amuk. Yaraniye ay Thunglage.
Yumda sak saba karangan na halo. Ay sak sadabi isi halakpa ngayram doini. Laina su. Ay su ngasidi nga nahalakani. Thabirk sa tawasu lay. Mikubi nokfe tauna. Kange isigi thabirk to nanaw na napada sinaba nasum taurang tauram lagi. Laina maya siksin nukning Pakhang duna sakhomdagi parap sen thorak duna thongal tamna thoklaklam. Thongal yaurabada mai thongdo nokmi thorakli. Laina machilda tapna soli. Anam kan banang na aise angangil lakna pam ohelli. Parini basi adubudi khangani dana horendia singjudo magi saruk morok tap tanan noisingeba. Warakeba horendi lam henbagi. Laina nokfe tauna sija hoi tamna sakri. Ngan basu ayu adu ningthiam hoi de laklami. Ningthiam hanagi matawgum ngan baga wari watai tawi adubu hanagum chagat ti mahak taw khidri. Ngan ba matawi nungsuk nungsana ba matawdu uraga mukhal nungai tana matawdu hayai. Titaw ay sukhangi. Nang na ingonda waruri haiba. Ay imada hanagi imada oidri. Ima yamna hongli. Ay su hausik yumda laining na ba haibada oiraman. Adugini ay nananakta lakli basini. Itaw nang ni imada waraw ba ay ngonda waraw pum namak ay na kokhan ba di ngamloy. Adugo itaw nang ay gidi kanbiyo ningthiam tapna yamna lusin na ngan ba na hairi ba wadugi tayo na bada kumlay. Kaygumba ay nanungsi haibada mana yarak trabadi ay di kamdaw ni. Ngan ba ingangak na ningthiam da mamit faizay yung laga. Ha, kaya ba? Ningthiam na. Ay napamsa ba ni piyamalay. Ado ay law da ba yadri. Ado mado ay nanungsi haibada yarak adray tao. Nang di nungsi lambida aingondagi ahan haibada oy. Aduna nang amukta hayoba. Ay nanupi aduda karamna nungsi kway hayraga yarakadoribana. Ngan ba kang noklaga. Ibo nang siyay hay. Ngasaydigi aduk wakalwa na manglidudi nang dinupida karamna nungsi hay sige na kalaga mangliboyre. Ningthiam na. Pagi na timitaw amukta hayroba. Ay siya tamoy layna narabani. Nahandagi sakasawa yaba nati. Ngan basu nokpado leplaga. Ado nupidubo thoibisana natro. Ningthiam na. Mana tradika na oidoin. As itaw ay matayam na sayda. Nupida nungsi karam hay sige haybagi matabo sagadra. Nang namun kidra sige matamuk sagadra. As nataw di koksida ensang tongo pauba mulanida. Ngan ba pa iniyenglaga. Itu heloy man biya layna. Ay na kontong say man biya mo iyengadro. Ningthiam saurapna. Heray ba? Nang suodudi haynuda. Para su patrasu thoibisnado. Ningthiam iloyna bini oidoisi. Mapuroy ba magi mamangda. Magi nupibo kontong say mali dudi hayrakan. Aremba na niya. Ngasi say narakani ko. Mata amagi nipani nang siya. Nung si pao ba haydri loyna biyokri. Kara layra di masagi manakot krani. Ningthiam na amu. Pagisu pagini daw. Ay kong yam na sari. Maragsida. Noy palem na marulama. As ay koksipok haydorida. Ngan ba na? Usuoy da ba wahadugi nakok sarido tandro. Aduy saruk niya. Thoibisnada nung si pungduklaga niya. Nabani nung sinanabataw. Ay gidi layna kaktane. Ma kaktane ay gimitsna sina uribasi. Ningthiam na amok. Horendo. Thoibisna unaba nangga amok ta minaro siro. Ngan ba na? Horendi yaroy hay. Ay tabak aruwa malay. Ningthiam kangning na. Kay tabak no. Layra su ko na salo. Ay gisi hana amok ta minaro si. Nang yawra di ay itiang da oy su pang ni tana. Ngan ba na? Yaroy miya. Yam nalubot tabak ni. Nang ido hayong oy nasasi. Ningthiam paytok laga. Ngamjararoy. Ay hayang gangay ba? Nabay ba nang pati hay. Ngan ba nokfit taw na. Hay ning kay hay jaw. Puk pati hay gera kari hay gigya. Ay kay sus hobiroy. Ningthiam na. Thonga somda layri. Tokpi kragero. Ay siya yam na taning drabani. Nakong sisoy itagadoraba. Waro wiwa yadi ko. Ngan ba noklaga.
ตาละสู้ไปเลยเตะซักที่ด้วยนี่สิดะนิ่งเทียมสุกทุกเลยกะอิสคดีไม่คุทานวะงานบ้านะใครนิ่งใครหายรอไอไม่ปานจะเดรอดูนะชาวบิรวยอันนี้ดูว่าที่งานดูนะซักลอยบ้างไงดูนะฟัมลีแต่เสียงงานบ้าไม่ยอมเดลัยนิ่งแต่บ้าใครบ้าดูยาวระบานีมาม่าโอ้กันอีกขันบ้าดาขจิกแต่งานบ้ามาม่าบัวเราไปเฮลักระบานีมากิว่าตาดตาวรีบ้ามายามาดูตามาฮักเปลี่ยนระบานีมาม่าเขาบ้านี่นะว่ากันนะใครบ้าสุยาดางานบ้ากุกติสาระบานีนักละมาดนะเลยนะซีจะห้อยเดสัตลูเรกาซีจะกับพุ่นนลกตากอดมดาหลักมีนักขีบันีซีจะเลยนะอูวดาหาเอามันขีบันักกับขีบันีเขาสิกนะซีจะทิลูระบามาตุงฮีฮอนกันอีกขังเด็กให้ฮอเรนสิงจูสูนันบามาเจลเฮกตุนะเลยรีเลยนะนะยาระดรเนียกอลัมนิเซยามดียามเล่มายันฮับตัวนี้นะยาบสุยารีดาอาชมนะสิงจูดาฮับยาบามานามาสิงปะตาฮูบะคาระเฮกลิหายระกเลยนะมายุมนังงันนักรักลามิเลยนะมิคูบิบุกาวตุนะอิมุงสังไอnow ay halakle saksara se nangbo saksadri banatro mikhu bisu masena kaudu taraduna magi kadagi thoglak na khumai tare ise ay su saksadri ye ise halak pangai ramine lainana phare la sa thoklasi ise thirak lagi mikhu bina fat khumi aina thirak lagi ise khongkhut hamtok jaruro laina nok fe tauna handak inaw na thabak pharak pasidi nasi ay tawhum ka khangdre khut ka se pangsil mikhu bi nok laga yare amuk ikai ba pibiranu chalo na khong sam thukluro isi da haido wa yamna leiribani ai mateng lodoi ko laina na kari mateng no mikhu bi na amuk chalo horen sak sabada hairagi laina suma khong makut sam thokpa thokri mikhu bi momon nok tuna sakthi ngai haki matung laina su sanglak tuna ani do sak pukham amatta da sak sai laina sak tu sana manau do wa hangai now kaino nang na haini haibado hairudana aingondagi kari mateng no aina ngamgada ba oiradina nangi damak isina mateng pangi ai lairi side inaugi damak mikhu bi mabuk ning nung sirai nangi ai lairi haiba machigi waduda adubu lochinduna tapna hairai yamne ikai na ise taning thiamdo khangi dana laina mangak nomi khangi adu kaidorage mikhu bi na mado tangan baga sutina bani aido taning thiamse kuire khanjarakpa ai khoina sida honglakpado ai khoi khara pikli dana adagi aidi taning thiamse adum pamba pokri hausingna nungsiba amasu yauri ise taning thiamdo se aiga khangnana ba amukta haibigera ise da siwa si haibaginya aibu bewar khangdabini khanbiganu ai upai laita tawbune ba laina noklaga is inaw se nungsiba kaito khangniba jatni ne hoi ai haibigi ado yaraktradi mikhu bi suktharaga yaraktradi kai upai lai punsi supa yum pandana len bataba aidi mana tradi yum palaro lainana adumaina hainu he mi khangna ba lairamadi nangsu atopa mayengsi yum pandaba haidudi tawganu ko mikhu bi khumlakti tumin laikri sak toklaba matungda laina mangonda phapthaduna singju mayan soiba hawi mikhu bi su masigi mateng pangli asum na matam na dia sum haukhibana nungthil nungsa laisilaka matama duaida laina loisenduna makhuda singju mayomaduma pai mayumdagi thorakli asum lakpada loktak mapaldu yori laina mamai koilai laituni yengi mana lairibaduga khara laptakna ngan ban hi amada tong makhut hairakli badu laina su uri madu ubada laina nok fet tawna ma su ngan bagi nak tamna lai yauri ngan badu hi da amlambadagi lep khalaktuna laina gi khut adu pira u haibagum tingthoi
Leinasu nokfe tauna nganbagi makut aduda magi khutna paiduna masu hida kakhalakuna fami. Nganba nokmi Leina de yengi. Ngasidi Leina mga Leina fajaba haibado oiri. Komla masugi fanek adumane. Ngangi tauba furit kudang kuning yaubadumane. Hoido siliba kagile hawadumane. Koi kaknabi samlang adumane. Nganba madi ngawgadawri. Leina nganba na nokmi mangonda yengdaga sum laibaduda hairi. Kaino aingona sum yengdaga laidubo. Hido honbiro. Honba haitragana ay honge. Kadai naudo pibiro. Nganba nokfe tauna. Ay nupise ngasidi lamyaw na fajaba sidanya. Mitfamgo homindraba. Adugini. Yani Heehonbadi ay suhaybanina. Ay honjarake. Sana ibiyama lengna dumak imang sida nokmi pamiyo. Leina ikairap tauna. May se okakti taiko nangse. Ngan bana. Nang na may sonbanina. Isor na ise. May karat harap simbiray. Ay na nga si may taramdradi. Nang ni inakta nga si pamlibasi. Pamlamdabasu yay. Leina su moli matauman na kumai. Nang na namay do taramdradi. Ay si nga si Heehon na sel talambani. Nang namay taruba na kari sari se haujik dia. Ay nanakta pamlida na. Ngan ba't hazada hayrak liba Leina giwa duda kangnok laga. Ay pa. Shumahi na gawa haibro. Ay nupisibo. Leina nokmi. Ho may taba ama tengnaruda na hayre. Ngan ba na. Hari. Ay sibo may kayam tarage hay sibo. Leina na amok. Nang na may taruba duna ni. Ay ko'y naong nalang na raisi. Ngan ba ngak na. Ko'y no hay si. Masu kang na bro. Leina na. Kangkre. Nang nangarang laklambado maukre. Ngan ba nok laga. Uza sanu kayo dawi hay gane. Ay se atay ka na nagti. Matay ni matay. Masakang ba karisukay di. Natrani biyama. Leina suktok laga. Ay nadi ko. Ibiyama kay. Yaman nuksida ba mali? Ngan ba na. Kana hay ba. Mi nuksiri-sidi. Leina na. Ibiyama kaw ba do. Yaman nuksida ba mali? Ama kaw? Ngan ba Leina da nokmi yeng laga. O ibiyama. Taway gi ibiyama. Ay di ibiyama kawran. Yampaksay. Mingsel na ngonda. Leina pa ito na. Nukside. Humloy. Ngan ba nok laga. Taurisi mo ni. Padili na taurisi. Puglawi masahing malada na. Leina o hay duda fazin mangamda nokfe tawdo na. Nang di pazare ha. Ngan ba na. Ay pazadrasu yare da. Nang pazaradi. Adong ay ko ni. Si hay na ngan ba. Leina ginapa mayada. Makut na lamdo na. Ang silakli hayraga. Oy da siliba na sumado. Yeta oy na fatsin biray. Hena magulay rida na. Si oy radia. Leina makut do na. Ihit kinapa da siliba na sumdo da nalaga. Nang nga si nakut mang na siliba na sumse. Punsi supa. Nang namapu adumak oy biyu ko. Ay di laibak tibi. Nang na ay gitamoy budi. Tugay bigano ko. Ngan ba na? Karigedom na hairibano. Nang di taway ni. Malem sinamang ripaw ba? Ay na nang budi nung sido na dong laygani. Nang na ay gitipon sini. Leina. Ay nang yaudra ba di hingmangang manita sa di. Kay ginukang di. Nang si ay niyam nung sikri. Nang si kari laywabo pa ibano. Ay gi taway haksang pumba nangonda lukri. Isada gisu nang nihena nung sikri. Ay si ngawra ba ni? Ngawra ba? Leina su tap na. Adobo nang tara. Ay su nang nasyamsin krabra kanti. Nang uraga momon hekta nokni ngai. Nang ginakta hekta sani ngai. Kangdi. Nang su nupi sumna ba. Laywaga pairabra.
Aise pungau ngauhankri nahakna. Nganbana pura nini Leisa nangna sari se ha. Wa ngangbasina mi sumba hairiba. Nang mangairi hairise. Laina suktoklaga. Yare wathi kit ngangbiranu. Hido ngehakta honba lepko. Ai singju se hana saki se. Hairiba do maktawi. Haiba inkraba. Hido pat yai oirap honda bi lairi. Laina mana purak pa singju mayo madu tot pa haurai. Nganba nokfet tauri badu yengli. Singju to li badu su loiri. Laina singju khara makuna pairi hairaga nganba de ilai. Se si khara sawo. Aduga thom yarabra hairo. Samlagadina khara hapsingeba. Nganba nokfet ilak li badu chasili. Nganba sai duna. Chapsari thum haplurano. Laina nokfet tauna. Saro adudi nakutna. Nganba ipaktana kesin birai. Kusi yadre nang muktang inbiraudana. Laina mamit pahina yenglaga. Ariba hanubagi kadardo taurano. Nasairigi hiwalaklaga hausiktada khut yadri kaina yamna pakte ko. Sasatong chawsi numita krani. Ai saksu thongludoini. Nganbana Shibu nupini kaina. Sada sajaragida ai. Si haidana nganba singju to hauna chari. Ngai haki matong morok sabagi hu ha tauduna hairi. Morok sidia. Shom saraga shaba hinjalai. Kamai tongnya. Lainana. Is kayam saradana. Aina morok to ngana tangan bagida haplam ladi tangan badi phajadawrinya. Nganba noksin aduna sum yam sabadi natida. Laina su sum sarambadagi morok saraklabani. Laina morok samanbana mapi ira fawba thanglaklabani. Thanganba ai su morok sabana sire. Ai pokse sakhalaklabra kainom tawrida. Nganba pakhatna. Nabuksa ai haiba. Aduni singjuze morokti maisaleba saruranu yarese. Lainana morok sarasu yamdi hawi amuktanga huawkhige. Nganba singju mayomdu mangolomda fatching silaga. Ipema yare isaruranu se nabuksa kani. Laina khombadi khomde adubu singju mayom madudadi peri di yengli. Nganba nokfi tauna. Tawrichi yengoni masaksiga peri gi yengli ni tawrisi. Pokpada ngairiba anganga mandro. Nakalamadana ngangi sana sauna sana hanbigi dalagli. Sumangdo da leptuna sana hanbibu kauri. Hai sana hanbiya. Thokla ula. Wasap jabi ngangnasi. Ngangi sana aibu sitaba yabra. Kangani dana noy. Sana hanbi ngangi sana gi konjel tabada imungdagi harauna thoklaptuna hairi. Ise lagli bra. Kakhala u pida somda phamsi. Ngangi sana sauna. Ai phamlaroy. Sana hanbiya, karino nasani pa na tauri basya. Nati, nang buluhong bagi waga amat tamangonda kangendra bro. Sana hanbina, kangaliba ni isya. Nati, ay ko'y sana na kay daw biram lagi. Nang bi sana na amu. Ay siya, luhong basyo ko'y diri haidana, itsagi magkumata karak kay tiyal dagi lahiro bani. Aduga na chani pa aduna, mangkri ayduna hainabi, nupi masa laina haibi duga patya ayduda nok tana, hitong na wari sikta na wari sabu, ay na kamay na sauri day no. Sanahan bi maya siksin, asawa pata aduna tap na hairi. Isya, adugi isi karisu wabigano, ay sabu warake. Isi hoigi may sop na ba nanaw na tau saroy. Luhong basi soy na honggani, nanaw utajabiyo. Ngang bi sanana. Pare, ay nang budi tajay, sanahan biya. Nang nasado bukara tiyam na udana, nupi masado dagi lap na lay na bahayo. Migi mangda pajade. Luhong gadoraban mana, ato ba nupi kanaga, adum na pun kota na tawado. Ay pamde, ay sale. Nang napana ba silu, ay busopan ba yaroy? Si hayram ngangbi sana chakre, mahek sat kibaga, sanahan bi maya siksin saw na hayri. 아이고, 아슈, 시다봐. 강간이잖아, 혹식디야. 아이는 안 보시 옷 받아래.
ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯂꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ